Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян гудӧкасьысь Владлен Туркин. Видза олан, Владлен. Здравствуйте. Висьтав, кытысь тэ миян дорӧ локтін? Кытысь? Изначально локті эсчӧ городас, Ижемскӧй районысь. Кутшӧм сиктысь? Кычкар сикт, Брыкаланск. Брыкаланскысь. Да. Сэн менам ёрт Генрих Немчинов сэн жӧ олӧ, да? Неылын, да. Да. А карас кыдз нӧ вуджин? А ме 11-ӧй класс бӧрын аддзи мыйкӧ приём девушек, юношей, мыйкӧ «Асъя кыа» госансамбльӧ. После 11-го локті, прослушивание пройдиті. Ну, вторично, приходите в сентябре на работу. И всё, вошим робитны. Без учёбы пока. Если через год, ну, учёба вылӧ отправитісны. Колледж искусств помалі параллельно. И вот, сідз робиті. Мыйкӧ нӧшта водзӧ расскажитны. А кор босьтін гудӧктӧ киад? А, ну, если кӧ вот физически тактильнӧ босьтлі, ме сійӧс дзоляна, ме как-то дзоляна вӧлі, но ме сійӧн только вот сійӧс только личкалі и бӧр пукта мыйкӧ раз. Сэсся ме сійӧс ёна эг мыйкӧ, эг ворс, гитара вылӧ мыйкӧ уськӧдчи. Гитараӧн воши ворсны. Гитаранас кӧ ёнджыка нравитчис. Ну, молодёжь, став гитара любитӧны, да, нывъяскӧд да гитараӧн ворсан да. И вот сідз ворсім, ворсім, пока общежитиеын студенталігӧн кӧ ёрт гитара, ой, гармошка подаритіс, да. Сэсся босьті, как бы, интерес вӧчны ёнджыка воши. Ну, вермин ворсыштны, но ворсны, а не сьывны, как бы, ворсыштны. Вот сэсся ньӧж мыйкӧ, сэсся миян гитараыс на второй и третий план муніс, и сэтысянь гармошканас ёнджыка вӧчи мыйкӧ, но и частӧджык киад босьтлывлан, и топ бурджыка артмӧ. Ну вот тогда босьтлы нӧшта ӧтчыдысь киад да ворс миян кутшӧмкӧ сьыланкыв. А, прям сідз. Да. Чик, сразу. Дик сразу сьыв. Но сьыланкывйыс называйтчӧ миян моск «Полынь трава». Полынь, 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 полынь трава. Полынь, ты горькою была, и за тебя, полынь трава, полынь да трава, пропала молодость моя. И за тебя, полынь трава, полынь да трава, пропала молодость моя. Иду один по улице, а звёзды в небе светятся, а звёзды в небе светятся, ой, светятся, чтобы нам с тобой да встретиться. Где ж вы, мои 17 лет? А счастья не было и нет. И за тебя, полынь трава, полынь да трава, пропала молодость моя. И за тебя, полынь трава, полынь да трава, пропала молодость моя. Не знаешь ты, что знаю я, ведь на тебе лежит вина. Любимая, как ты могла, да ты смогла, разбила сердце двумя. Зэв бур сьыланкыв, сійӧ, да, важӧн нин сьылӧны, ме чайта, что миян, коді миянӧс видзӧдӧ, видзӧдысьяс, дерт жӧ, тоже миянкӧд сьылӧны. Но абу тшӧтш только верманныд сьывны, ті верманныд миянлы гижны талун. Гижны, выйым аттӧ улысас номер телефона, кытчӧ верманныд пырны, и миян Телеграм пыр гижны, и гижны Контакт пыр миянлы, медым ми тіянлы вочавидзим, кутшӧмкӧ, может, юалӧмъяс выйым Владлену, гижӧй, да, или бур кывъяс, медым ми татӧн лыддим сійӧ и сылы висьталім. Но, Владлен, значит, тэ велӧдчин, помалін искусство колледж, да? Да. Ӧні кытӧн уджалан? Ӧні ме филармонияын, ансамбль народной песни «Северная околица». Сэсся колледж культурыын преподавайта. Этнохудожественное творчество, первый, второй, третий курс. И центр коми культурыын нӧшта, да. Русь-Печорская ансамблькӧд заниматча тоже. Сьыла, ворсышта гармошкаӧн. Русь-Печорская, Усть-Цилемская, да? Да, да, да. Усть-Цильма диаспора. И кымын во нин тэ сэтӧн уджалан? Ой-ой-ой. Мыйкӧ. Но во нёльыс веськӧ выйым. Нёль во нин, да? Да. Да, точно. Унджык, гашкӧ. Значит, тэ сымында уджалан, да, уджалан центр коми культураын, колледж культураын, да, филармонияын, да. И вот ӧні висьталін, что тэ уджалан нӧшта на «Северная околицаын», да? Да. Выйым кутшӧмкӧ концертъяс могӧть, вот ӧнія каднас лоас. Кытчӧ позьӧ волыны, видзӧдлыны, кытӧн тэ ворсан, кыдз тэ ворсан, сьылан. Но точно тогда мы в ближайшее время, талун миян пятница, четверг, да. Четверг. Талун среда. Среда. В общем, 7-го или 8-го Аджеро ме мунам, 7-го, скорее всего. И вот сэтӧн лоас концерт. А сэтӧн кытӧн лоас, школаын? Ай, даже ог куж висьтавны, миян висьталісны, Аджеро ме мунан выступайтны концертӧн, может, сэн клубын, сэн выйым ли абу клуб, ме даже ог тӧд. Ну, Корткеросский район, тогда Аджеро. Да, сэтчӧ мунан выступайтны, гажӧдъяссӧ. А вот кӧсъявны, а нӧшта вот ылысӧ, кытчӧ медся ылысӧ ветлӧдін? А, медся ылысӧ. Но мый ылынджык, ог куж висьтавны, но Франция, мыйкӧ вӧлім, Венгрия, через Австрию, сэсся, мый нӧшта, Киевын вӧлісны, но ме сэк на уджо робит. Вот. Мыйкӧ уналаын на вӧлім да, зэв мыйкӧ ог и помнитны. А вот унасӧ комиӧн сьыланныд или рочӧн? Но миян ансамбльыс заводитчис кыдз роч, мыйла профессиональнӧй роч коллективыс из вӧв почти, мыйкӧ. Республикаас, да. И вот создайтісны сійӧс коллективсӧ, вот, при помощи, там, ну, народ вӧліс на, это, Напалков, Гнедых Наталья Михайловна, Надежда Мирошниченко. И вот найӧ роч коллектив вӧчисны. А сэсся ми кыдз вошим ветлыны деревняясті, йӧзыс пыр юасьӧны, мыйла нӧ коми песняяс он сьылӧ. Позьӧ коми песня, помас кутасны корны, например. И сэсся из йӧз мыйкӧсяньыс кутім ми, это, сьывны ӧтик, мӧд, коймӧд песня, и миян дзонь альбом петіс сэсся коми. Да. И вот, и миян быд концертын вӧчам ӧтик коми блок. Вот миян татӧн гижисны, Владимир Третьяков гижис: «Бура сьыланныд, молодцы». Да, дерт жӧ, ковмас нӧшта мыйкӧ сьывны, вай сьылам, раз миян Владимир гижис, что ми бура сьылам. Давай мыйкӧ, да, мыйкӧ сьылыштам. А ме нӧшта висьтала, что верманныд миян студияӧ гижны талун юалӧмъяс, могӧть сьыланкывъяс, кодӧс кӧсъянныд, медым Владлен талун тіянлы сьыліс. Гижӧй, эн стесняйтчӧй, ми вочавидзам тіянлы. Сейчас позьӧ вошйылны сьывны авторскӧй сьыланкыв, Николай Чупров авторыс, или кто это, вроде бы, ну, Чупров, да, точно. Усть-Цилемскӧй. И сылӧн вот сьыланкыв «Русская гармонь». Я деревни детства вновь иду под вечер, с тем, что сердцу близко, сердце ищет. ищет встречи, словно всё сначала, только память тронь, ну куда ж пропала русская гармонь? Словно всё сначала, только память тронь, ну куда ж пропала русская гармонь? Девушки, бывало, выйдут на гулянку, мой сосед удало развернёт тальянку и закружит пляской, а в глазах огонь. Бабушкина сказка, русская гармонь. А когда вздыхала о любви гармошка, песней прилетала к милой под окошко и садилась птицей на её ладонь. Что с тобой сравнится, русская гармонь? И садилась птицей на её ладонь. Что с тобой сравнится, русская гармонь? Как гармонь играла в праздничные даты, а потом пропала, в тень ушла куда-то. Вновь в деревне детства только память тронь, заиграет в сердце русская гармонь. Заиграет в сердце русская гармонь. Да, талун, дерт жӧ, сьылӧ гудӧк миян студияын, да, и сьылӧ Владлен Туркин миянлы талун. Значит, тайӧ ачыс сійӧ гижӧ сьыланкывсӧ, да? Да, да. А сійӧ ветлӧдчӧ Русь-Печорскӧйӧ? Оз, сійӧ нин олӧ Санкт-Петербургын, кыдз ме тӧда. И сылы зэв уна нин во, 90 аръяс сайын нин, да, лоя на. Ну, вот сэтчӧ мунӧма. А век нин гижлӧма песнясӧ. Да? Уна во сайын нин, да. Уна гиж. Да. Да, миянлы висьталісны, что миян, дерт жӧ, выйым юалӧм, но висьталісны выйым, но планшет вылас абу, значит, абу. Удалитӧма. Да. Значит, вот тэ ворсан гудӧкӧн, да, а гӧтырыд ветеран тшӧтш жӧ сьылӧ? Да. Сійӧ Севернӧй околицаын сьылӧ? Севернӧй околицаын сьылӧ. Но ӧні пока оз. Ӧні пока абу Севернӧй околицаын. Да, ӧні, а ті ӧттшӧтш ведь уджалан нӧшта и сыкӧд и Русь-Печорскӧйын, да? Ну, вот тшӧтш уджалім, заводитім, да. А вот колледжын тэ кымын во нин уджалан? Колледжын ме первой во. Первой во, да? Да. И кыдз кажитчӧ студентъяскӧд? Ну, интересно, сэн работаыс мӧдджык. Если кӧ тан тэ выполняйтан работасӧ, то есть тэныд сетӧны уджтӧ, тэ сійӧс вӧчан. А если наоборот, тэ верман налы сетны уджсӧ и тшӧтш вӧчны. И видзӧдны, кыдз найӧ относитчӧны. Да, вот висьталісны, что всё-таки выйым, а тэ Андрей Терентьев гижӧ, Владлен, ыджыд аттьӧ татшӧм вына да профессиональнӧя сьыланыд, торъя аттьӧалас Севернӧй околица котырсӧ. И, конечно, ті просто бомба, висьталас. Ой, ой, ой. Гижӧны. Медок взрывитчӧ. Олечка Валерьяновна, привет, молодцы, зэв мича гӧлӧс гӧсьтлӧн талун. Да, дерт жӧ, мича миян талун и сьылӧ, и Вера Беляева висьталас, молодцы. Беляева, да? Да, вот ми ӧні мунам реклама вылӧ, а ті верман миянӧ гижны юалӧмъяс, ми, дерт жӧ, вочавидзам и водзӧ пондам тіянкӧд сьывны. Веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтас. И тіянкӧд Владимир Трошев да студияын Владлен Туркин талун ворсӧ гудӧкӧн. Но мый, вай, гашкӧ, нӧшта мыйкӧ сьылам? Думайтан? Да. Йӧзыс корӧны. исполчается, наверно, милой моей идут. На нём рубашка голубая, она с ума меня сведёт. На нём рубашка голубая, она с ума меня сведёт. Куплю я ленты в три аршина, колечки ветер развязал. Садился милый на машину, колечки двери закрывай. Садился милый на машину, кондуктор двери закрывал. А я кричу: куда ж ты едешь? А я останусь одна. А я кричу: куда ж ты едешь? А я ж завяну, как трава. А я кричу: куда ж ты едешь? А я ж завяну, как трава. Проехал станцию Одесса и Севастопольский вокзал. На полустанке остановился, кричал: «Родмилая, прощай!» Прощайте, глазки голубые, прощай, золоточка моя, тебя я больше не увижу и попрошу, забудь меня. Тебя я больше не увижу и попрошу, забудь меня. Забудь мой взгляд, мою походочку, забудь черты моего лица, забудь, забудь, как любовались с начала года до конца. А как же я тебя забуду, когда портрет твой на стене? А как же я тебя забуду, когда малютка на руке? А как же я тебя забуду, когда малютка на руке? Малютка вырастет большая и спросит, где меня взяла. А я скажу: в саду гуляла, тебя на ветке сорвала. А я скажу: в саду гуляла, тебя на ветке сорвала. Да, сьыланкывйыс. А ме думайті, бара на выйым куплет. А, нӧшта выль куплет? Ме думайті, бара на выйым куплет. Да, да, да. Ну, сьыв, раз придумайтылі. Да. Не, планшетыс усис нин да. Да, висьтас. Оз ков миянлы талун медбӧръя куплетсӧ сьывны. Да. Да, сійӧ усис, просто дерт жӧ миянлы уна талун комментарий гижалӧны. Вот. Вера Лебедева гижӧ: «Молодцы». Андрей Шучалин гижӧ: «Чолӧм». Мешайтӧ тіянлы оз гудӧкыс овны, сійӧ юалӧ. Да. Зэв бур юалӧм, мен кажитчӧ. Мешайтӧ поёнысӧ. Мыйла оз мешайт гудӧктэгъясьыс, гармоньтэгъясьыс. Гажтӧмджык, наоборот, овнысӧ. Сійӧ пыр отсалӧ мыйкӧ. То ли тэ гажтӧм, то ли, наоборот, всё равно ворсан гармошканас. Висьталас на, или колӧкӧ челядьыд мешайтӧ овны соседъяслы, или гудӧкыд? Челядь абу некодлы мешайтнысӧ. Да. Да. Но ме чайта, что гудӧкыс сійӧ сэтшӧм инструмент, что быд сосед ковмас стучитны и висьталас: «О, позьӧ ме пырала?» И тіянӧс кывза, да? Ага. Вот ме сійӧн и ог мыйкӧ, квартираын мый соседъяс медлана из вӧв. А, тэ он квартираын? А, да, тэ, значит, керка ачыд, ну, всё-таки сиктса зон, да, колӧ мед вӧлі вӧля, да, ульчас петны. А вот Брыкаланскӧ, ме чайта, что ветлінныд концертӧн, да? А ветлім Параысь, да. А кыдз сэтчӧ мунін, сэтчӧ ведь туйыс только ва туйыс. Ну, ми ветлім зимникті мыйкӧн. А, зимникті. Машинаясӧн, ас машинаясӧн. Вот, кокысь ветлім. Тэ, вот пока асьным олім, ну, ӧні ми филармонияын олам, а вот сійӧ асьным олім да машина пуксим, и мунім тоже сідзжӧ Усинскӧй районъясӧ, зимникъястіыс ветлалім сідзжӧ концертъясӧн. Уна концерт сеталінныд, да? Ну, сэн Усинскӧйтіыс Печора бокысь ветлалім, сэн квайт концерт вӧліс, квайт деревня, село. Вот миян татӧн нӧшта гижӧны, что Збыль молодечьяс, Альберт Ефимов гижӧ, Валера Леонтьев гижӧ, привет. Привет вам с Кӧрткероса. Кӧрткероса нин мунӧма. Да, ну, а уже сійӧ, наверно, гижӧ миянлы. Но если кӧ, ме чайта, могӧ видзӧдлас да, коми кывсӧ велӧдас, гашкӧ, бӧр локтас миян дорӧ овны, да. Но вай нӧшта мыйкӧ сьылам, миян колис неуна кад. Уна кад колис. Ну, висьтала, что неуна, ог понды висьтавны, кымын. Понятно. Ог тӧд, мый нӧ сэсся миян сьывны, сьывны, сьывны. Мар тадз мыйкӧ. Позьӧ висьтавны без подготовки. Но миян сэтшӧм выйым передача. Ставыс экспромтӧн волӧ миян гӧсьтъяс. Просто енбиа мортъяс, коді олӧны му пасьтаыс да миян республика пасьтаын, тӧдӧны коми кыв, ворсӧны гудӧкӧн, гитараӧн, и просто коді сьылӧ. И ме чайта, что тіян выйым сосед, коді ворсӧ ачыс, но оз кӧсйы петны сцена вылӧ, мый коми йӧзыд ведь миян зэв сэтшӧм рамӧсь, да, и полӧны мыйкӧ петны сцена вылӧ, полӧны сьывны. Но гижӧй миян студия вылӧ, мӧдӧдӧй номер телефонасӧ, ми дерт жӧ сыкӧд свяжитчам да корам татчӧ студияас. Вот кудзи ме просто муні, туй вывті тшапкисны. Татчӧ вайӧдісны сьывны. Но вай мыйкӧ сьылам. Стояла ветхая сосна и над рекою вековала, а на моей белой груди девчонка плакала, рыдала, а на моей белой груди девчонка плакала, рыдала. Ну, ты не плачь, моё дитя, ты недостойна такой муки. Я полюбил тебя шутя и целовал порой от скуки. Я полюбила тебя шутя и целовал порой от скуки. Тогда тебя я не любил, а только тешился тобою, и о тебе я забывал, как любовался я другою. Зачем жестокая судьба со мною сделала такое, хотя другая она у меня, но сердцем я всегда с тобою, хотя другая она у меня, но сердцем я всегда с тобою. Стояла ветхая сосна и над рекою вековала, а на моей белой груди девчонка плакать перестала, а на моей белой груди девчонка плакать перестала. Зэв мича сьыланкыв, зэв гажтӧм сэтшӧм. Гажтӧм. Но зэв бура тэ сьылан, Владлен. Миян студияын талун Владлен Туркин, ворсӧ гудӧкӧн, сьылӧ сьыланкывъяс. Тайӧ, наверно, вӧлі казачий романс, да. А мыйкӧ сы манера. Да, важъя. Зэв гажа передача, Вера Канева гижӧ. Пыр жӧ виччысям, коді локтас. Аттьӧ тіянлы. Аттьӧ, миян студияын талун Владлен Туркин сьылӧ. Но миян колис 3 минута. Вай нӧшта сьылам ӧти сьыланкыв, вот тэ ворслыны заводитін «В этой деревне огни не погашены». Да? Вай сійӧс ми сьылам. Ну, кыкӧн, да. И ме чайта, мый миян коми сикт-ясын некор эз кусӧ ӧшиняс би. Да, и пыр ворсісны. Гудӧкӧн, да. Если кӧ биыс кусӧ. Да. деревне огни не погашены, ты мне тоску не пророчь. Светлыми звёздами небо украшено, тихая зимняя ночь. Светлыми звёздами небо украшено, тихая зимняя ночь. А миян студияын вӧлі Владлен Туркин. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз!